Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Asina e mes, pueblo di Kòrsou, un felis meinta awe djasabra dies di yanüari 2015, kaminda un bia mas nos ta ei presente. Bon dia, Setrey. Bon dia, Gerrit, bon dia, oyentenan tambe bon dia. Danki pa permití nos awe atrobe drenta den bosan kas, Un bia bosan mas. outo. Si bo ta na trabou, nos ta ei awe atrobe pa suministrá bo informashonnan, manera nos bisa semper, pa bo mes tambe por forma bo opinion. Korekto, ta asina ei mes. Awe dia despues, ah, kaba ke brindis ayera? Tremendo, nos a abri un ai dushi den nos seno, nos miembronan, algun simpatisante tambe ku a presentá spontaneamente. Korekto. Tremendo, nos a nos enjoy, nos enjoy ayera. Sí, ayera manera ta kustumber kaba kuater aña largu e brindis di aña nobo ku nos ta tene Na apertura di un aña, anto den e kaso aki ayer e brindis, un brindis ku danki na apoyo, sosten di kada un di e miembronan nos a hasiel e posibel pasobra nada ku a wòrdu butá disponibel ayer pa e fiesta ku tabata tin aki den un fiesta interno kaminda ku nos ta ranka sali nos aña nobo den e famia di MFK i di mes spontaneamente Esnan ku a kana drop in tambe por ta, en todo kaso tabata abrí, manera semper ta e kaso ku MFK, ku pueblo di Kòrsou ta wèlkòm. Anto den e kaso aki nos tabata tin bon ekipá, ta tin, kiko tur ta tin? Oliebol, ta tin ham, nos ta tin ham, nos ta tin salada, nos ta tin saté, nos ta tin pan, nos ta tin. Bon, asortimento di di koe bebe tabata ta amplio, eh? Tambe ta Ki mas ta tin Polanco? Kala. Kala, ta yela mi por e palabra. Kala tambe ta tei, dus. Un pizza, si. Anyway, shona. Ah, ta tin bolo. E ta Monique tambe trese. Bolo, correcto. Bolo. E ta nan den final ta tin nan tuche riba mesa. Ah, tur esnan ku a pasa A join tambe e festeho interno ku MFK ta tin ku ta e brindis di aña nobo yamando e aña 2015 bon bini i di mes preparashonnan ku ta wòrdu hasi den kuadro di nos agenda di aña i sigur un di nan ku ta riba ta para na e momentunan aki ta e remate. Korekto i manera bo a bisa hoy tur hende kontribuí ayera pa nos por a organisá i Esei ta e meta, esei ta e filosofia, esei ta e manera ku nos ke hiba kos dilanti, kaminda nos tur den e komunidat aki, den kua organisashon ku bo ta, den kiko ku bo ta hasi, bo tambe mester sinti bo responsabel i si nos tur huntu kolaborá i hasi e kosnan, e resultadonan semper lo ta mas mihó. I ta meskos tambe ta pasa ku nos remate, meskos ku nos fundraisingnan di outo, Ta asina ei abo ta kontribuí ku nos. Ku un suma chikitu, chikitu di sinku florin, bo tin chèns di gana dos outo. I awor aki den e remate aki, ku solamente dos sinkuenta bo tin oportunidat pa bo por gana un pikòp Wingle di aña 2015, full, full ekipá ku radio, power window, alarma, power lock. Dus Manera e jingle ta bisa no, of of manera Gerard ta bin ta bisa ultimamente serka MFK so so bo por haña un auto, un pick-up e biaha pa dos sinkuenta, anto di aña 2015 pa abo bai kore keiru, bai tur aktividat di karnaval i disfrutá di loke ta bai bira bo propiedat. Nos no ke p'e auto ki keda, nos no ke p'e pick-up ki keda, e mester bai, dus si bo tin bo lòtnan, Nos ta akinan na sede awe te kuator djatardi, for di nuebe or nos tabata tei i nos ta keda te kuator djatardi, drop in. Stempel bo lotnan pa bo validá nan pa asina bo tambe ta den sorteo di 29 for awor. Bo ta paga solamente 2,50 i si I bo ta den abo, wega. sí, bo ta den wega. I si abo ku ainda bo no tin lot pa kualke motibu bo no alkansá desèmber, e bukinan ta delegá sí, pero nan ta ei ku ainda algun lot aden. Juist, ke men dos kos por pasa. Sea bo a kumpra lot pa kuater di desèmber pa bo gana un di e dos outonan, e pick-up òf e M kuater. E M kuater a wòrdu ganá, famia Kunst a gana e M kuater. E lòt ei bo a pèrdè. E lòt ei por bira válido atrobe. Kon? Dor di stèmpel e, stèmpel e, anto na un dado momento bo ta den wega bèk ku bo lòt ku bo a kumpra, ku a pèrdè, pero ku abo ta hinka bèk den wega dor di unu partisipá na e remate. Ke men esaki ta e proseso ku bo ta den dje awor aki, bo por yega na sede di MFK awor aki, awor aki, bo ta riba kaya, drop in, yega, bo tin lòtnan pèrdedó di bia pasá, tur e lòtnan ei, kuater di desèmber, no e lòt di mart, no e lòt di aña pasá, no, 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 lòt di kuater di desèmber ku a pèrdè, bo ta bin bèk aki nanan, bo ta paga bo dos sinkuenta, bo ta haña bo stèmpel i bo ta bèk den e wega di remate. Si bo no a cumpra nunca un lot, ay paso, ah, te gana un auto, bo ta kere mi te gana? Wak, si bo no cumpra, nunca lo bo no por gana. As simple as that. Si bo no ta den wega, bo no por soña pa gana un auto te pa bo gan'é. Segun mi famia Kunst, mi a comprende ayera nan ta conta, anteayera nan ta conta mi na Star Motors, cu el a gana e auto, siguiente dia nan hay un meneer sinta den e lugar Ta wak e autonan. Un bendedó di auto a aserk'el anto el a kuminsá papia kuné. A bin resultá ku e ta e ganadó dje M kuater. Pero e tabata den un situashon ku te ainda en por kere ku el a gana un auto. Anto e tabata einanan pasobra e tabata ketu bai den su bubble, den su soño. Shonnan, el a gana e auto. Su kasá a bis'el, bai sede di MFK, Kue un buki, ranka e promé lòt ku bo haña, anto skibi mi nòmber. I asina señora Xiomara Kunst a bira doño dje outo, anto asina e manera a hasi tambe. Su kasá fielmente a bai sede di MFK, el a yega kinanan, el a, anto riba e dia, kuater di desèmber, mitar di diesun di meinta. Pa bo weta no, Dios ta obra, anto esun ke ta toka na dje no, p'e trese e gloria ei den su kas, den e kaso aki un gloria material no. Pero en bes di bai hinka bo kurpa den un fiansa pa a kumpra un outo, den e kaso aki el a bini ku bendishon di Dios ba gan'el. Kon? Dor di simplemente partisipá den e fundraising di sinku florin ku e chèns di gana dos outo. Awor e kos a bira mas dushi, ha Cedrey? Sí. Pueblo di Kòrsou e kos a bira mas leuk, ha? Polanco, kon e kos ta? 2,50 un pikòp, 2,50. Un pick-up 250 shownan, un fuerte, manera nos grandinan ta bis'el na bon papiamentu shownan. Un fuerte bo ta gasta, anto e pick-up ku tin para eifonan, shownan, abo por ta e felis ganador di dje den e buelta di remate. Anto nos ta bai un bia mas pa bo skucha e spot, pa bo sa ku ta asina aki, aki diesnuebe dia, shownan falta diesnuebe dia, e e oloshi E ta kana, e no ta stòp di kana, dianan ta bula bai, bo no bini akinanan, bo no por soña. Manera meneer Kunst ku su so ku su so tabata den Star Motors den e showroom ei, ta soña, ta wak su outo, wèl, asina ei bo tambe. Dia 29 di yanüari awor, un djaweps riba Brièchi Nashonal, na momento ku e premio number un ta konosí, abo por ta e felis ganador dje pikòp dòbel kabin. E ta para aki fonan, Kolo blou, dòbel kabin, nobo nobo, plastic shownan, aña 2015, full ekipá, kla pa bo ranka bai kuné pasobra nos ta entregá bo e yabi mes dia, 29 di yanüari, na momento ku bo prueba nos ku ta bo tin e number ganadó. Laga nos skucha un rato, anto ora nos ta bèk, shownan, haa, e kosnan nobo di aña 2015, pasobra MFK no ta para ketu. O no, Cedré? No. Skucha un rato. Bo kier bira doño di e pick-up Wingle 2015? Awel, presenta na sede di MFK y stempel y paga bo lot pa bo ta den wega. Asina mes, pa solamente dos florin cu 50 cent. Òf na bon papiamentu, un fuerte. E remate aki bo no por pèrdele, pasobra dia 29 di yanüari 2015 bo mester ta den wega pa solamente 2,50. Bo por stempel bo lòt bieu òf bo ta ranka bo lòt nobo solamente pa 2,50. Manera kustumber, rifa ta tuma lugá riba Brièchi Nashonal di Kòrsou. I no lubidá ku ta MFK so por regalá bo un pick-up di aña 2015 solamente pa 2 florin ku 50 sènt. 2 florin ku 50 sènt. Remate, remate, remate! Un pick-up, 2,50. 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 Remate, remate, remate! 2 florin ku 50 sènt. E ritmo den akabamentu ei, e koko Cripps, Ramsey Cripps, gainan kick. Ah, 99 hasi, e koi ta trese un buelta dushi den e jingle aki, ambu. Ah? Pero e so ta guia auto nan trese na ki nan sede pa nan. Si. Un pasa pick-up. Validá. 250. Si, nee mencionan. Tremendo. Anto E oyentenan, kòrda ku nos a entregá sinku auto kabe aña aki. Ke men di esei ta djis pa bosan mira ku Hyundai Elantra, e Hyundai Accent, e Hyundai Eon, e Great Wall M4, anto di sinku ku ta bai ta e pick-up double cabin yanüari 29. Ke men kuater auto a wòrdu entregá kaba na 2014, anto di sinku ku ta meant to be pa el a wòrdu entregá dia 4 di desèmber, awor dia 29 di yanüari. Ke men un bia mas bo ta riba kaya, drop in, awe nos t'ei di 9 or pa 4, pero C3 tin mas informashon. Djasabra otro siman nos ta di mesa aki na na sede. Djadomingo, mañan promé nos ta ei na Mañan nos ta na Caracas Bay. Caracas Bay, ba? Si. Si, na adilanti di Mini Market Luna. Luna Park Mini Market, esei ta e mini market nobo ku tin ei na riba Caracas Bayweg. Korekto. Nos ta ei Bo na sa mañan. restaurant chines Luna Park, e lugá bèrdè di semper, banda di garage Luna Park. Promé kuné tin awendia e parkeerplaats pa e mini market. Wèl, einanan nos ta bai te bou di un tent, for di kuantu or? Nos ta einanan for di dies or i meinta te te tres or dje tardi. 10 or te ku 3 or di tardi, awe djasabra, awe, dia 10 di yanüari di 9 or. Awaki, fe, fe, nos tin un ora kaba promé ku e programa kuminsá. Nos ta kinanan sirbiendo komunidat di Kòrsou. Bo ta riba kaya, shonnan, awe ta bo dia liber, bo tin e disponibilidat di tempu, shonnan, drop in. Nos ta kinanan te 4 or di tardi pa bo bin ku bo lòtnan pèrdèdó. Anto, si bo no a kumpra nunka un lòt, pa bo por a gana e outonan 30 ora aki, pasobra pa 2 florin ku 50 sènt, bo por kumpra bo lòt, bo ta rank'el, nan ta registr'el, stèmpel'e i bo ta den wega pa dia 29. Dus mañan nos ta na Caracas Bay Mañan di nos ta na 10 Caracas or pa 3 or di atardi. Keda pendiente pa otro siman, otro siman durante programanan di nos di otro siman, djaluna ku djamars. Bo ta bai Djamars ku djaweps. Djaweps ku djaweps, sorry. Bo ta bai Nos ta skucha anunsiá. unda nos ta bai ta djadumingu otro siman, e ta bai ta kai sigur pariba di brug si. Pero nos ta anunsi'el mas sigur den bo programa Un Mihó Kòrsou Ta Ta Posibel. posibel. Ke men otro siman djadumingu ku ta dia 18 nos ta bai ta riba kaya tambe, shonnan ke pick-up para n'e booth en todo kaso ku nos ta set up, anto nos ta bai ta riba un via públiko pa asina abo nos ta kontra bo meimei. Nos ta yega mas serka di bo pa asina abo por tin e aksesibilidat pasobra manera mi a bisa bo 19 dia mas falta i nos ta yega mas serka di bo. Anto despues, e djadumingu despues, nos ta bai ta un kaminda, eh? Esei si ta konfirmá kaba? Sí, nos ta bai ta Banda Bou. Banda Bou, na Sentro Médiko Medenfis. Tera Kòrá. Tera Kòrá. I ke men di ta un di e sitionan mas eksitoso ku nos ta bai ora nos tin e fundraising aki. Pueblo di Banda Bou ta reakshoná tremendo. I ami ta bisa bo di mi parti sinseramente, lo mi ta deseá enorme pa un dia un di e outonan aki kai den Banda Bou. E manera ku e pueblo di Banda Bou ta reakshoná ora nos ta haña nan ideanan ku nan ta bin kuné, esta ora nos tin kòlennan ta bisa mi ta kiko mi tin ku bisa pasobra e outo ta bai keda den Banda Bou. Dus nos ta enanan, nos ta ena aki 2 siman, ke mi a di prepará bosnan tambe e bandanan, prepará bosnan lòtnan pa bosnan bin stèmpelnan. Si tin un number ku ainda bo kòrda, e bukinan tambe lo ta ei ku bo por tira un bista den dje wak ku bo ta haña e number ku bo ta buska ei. Pero atrobe mi a mas di kurason, e outo aki. E pick-up aki mester, mester bai dia 29 awor. Nos no kere. Yes, e ta bai tambe shonnan. Pero e pueblo di Banda Abou no warda te ora nos yega tera kora pasobra ku bo ta pariba aki anto awe òf mañan òf djaluna awor bo ke kumpra bo lòt i bo no ke warda te na e ultimo momento pa bo wak si e ta si òf no. Shonnan, yega luma na sede di MFK pasobra sede di MFK ta abri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi spesialmente. Awe nos a dediká hopi tempu na e remate pasobra ta un di e Modalidatnan eksitoso ku MFK a sabi di buta riba mesa e úniko organisashon polítiko, i mi ta tribi di bisa e úniko organisashon ku por buta tambe sinku outo disponibel durante un aña pa abo pa un bedrag di apenas sinku florin bo tin chèns di gana un outo nobo nobo. Anto den e kaso aki e skema pa aña 2016 ta prepará kaba, fechanan, asta e fechanan Ta konosí kaba, bestuur di MFK ta kanando dilanti ku nan trabounan di preparashon, un disiplina di trabou mará na un timetable kaminda nos ta prepará ku antisipashon. Anto Cetrey komo nos penningmeester a presentá djalunei den e promé reunion di aña di bestuur di Movementu Futuro Kòrsou, el a presentá e e plan, ha? Sí, April. Sí. Nos ta, manera Gerrit a bisa, nos ta plania pa henter aña. Nos tin nos presupuesto, nos tin nos planesnan pa fundraising y asina otro cosnan tambe. Dus henter nos kalender, por ehempel, ayer nos manera ya nos a anuncia nos a cuminsa cu nos brindis pa habri aña y asina tin otro actividadnan tambe. Nos ta traha dos, bisa dos, dos, dos schema. Uno ta esun presupuestario, e parti financiero cu ta importante, anto tambe esun di e actividadnan y Abo ta esun ku ta kontribuí pa nos, ku nos, ku nos por logra e kosnan aki. Anto, esaki ta e forma ku nos a pensa kon nos por finansiá nos aktividatnan. Anto, nos ta sumamente kontekto ku banda di finansiá nos aktividatnan, nos por hasi e aña ku ta e aña ku pasa e sinku famia felis i den 2015 aki nos ta bai hasi seis famia felis. Keda pendiente p'esei. Anto nos ta keda hopi kontentu ku si bo sigui kontribuí ku nos pa asina nos por sigui finansiá nos aktividatnan i tambe pa nos por tin e programa aki kaminda nos ta informá bo, duna bo informashonnan polítiko, otro informashonnan tambe ku ta bon pa abo su forma bo pensamentu. Chikitin, ranke lot pa tata luma, ha? Te, te yu tin e suerte. Mana inocente, ha? Dal bai, dal bai. E pick up te fonan. Wake. Freie. Ha? Ora bo pa, sali pafó, pa, pasa bo man riba dje, papito. Shonan, asina pueblo di Kòrsou dunando oido na e hecho ku nos ta kinanan disponibel specialmente pa boso, pa abo komo parti di e sosiedat aki. Tambe por haña nos portanan habrí, kla pa sirbi bo, pa asina dia 29 di yanüari awor. Enton manera C-Trade tabata bisa, en todo kaso MFK komo organisashon kanando dilanti na den e kuadro di tur lokual nos tin ku hasi. Anto, amo, mi tin e foldernan di outonan nobo mi dilanti aki. Korekto. Ha? Tur e foldernan nobo, mi ta bezig ta wak e Great Wall C30, ha, Volex C30, un outo sedan kuater porta. Parece un Toyota Corolla, no? Toyota. Bunita, bunita, bunita auto. Oyentenan, mi tin ku, mi tin ku bisa bosan ku mi, mi señora esposa mes ta tin e honor di ta un di e promé kumpradónan di un di e C30nan aki. Dikon? Pasobra e ta yama C? Por ta, bo sa, por ta lo skohé. Nos ta yama C3 C tambe, no? Dus, Por ta lo skohé pa e motibu ei, pero ta un, ta un auto tremendo, bunita, su, su shape, biste e shape dje auto ki hopi, hopi bunita. Y gasta poco gasolin. Tremendo, tremendo auto. Dus ainda bestuur tin cu dicidi djaluna awor, pero... Sí, nos ta bezig ta lur caba si den e prome, nan nos bisa, conversacionnan cu ya caba tabata tin cu gerencia di Star Motors, caminda cu nos como organisacion ta preparando caba pa scoge e Autonan ku ta bai hunga un ròl den e fundraisingnan di aña 2015. Anto nos ta papiando di e promé fundraising nuebe di aprel 2015, e di dos fundraising di e aña aki ta bai ta 27 di ougùstùs 2015. Ku segun e kombersashonnan a tuma lugá kaba e e outonan pa 27 di ougùstùs ya kaba ta bai ta e modèl di aña 2016. Na e momento ei den tempu ya kaba outonan di 2016 ta kuminsá drenta Kòrsou, anto nos ta kana dilanti, anto nos ta zòrg pa nos negoshá e outo di e bouwjaar 2016 ya kaba den e kuadro ei. Anto ni di papia, paso e Bon dia, kau bai meneer? E ultimo fundraising pa aña 2015 ta tuma lugá 3 di december 2015, anto di mes den december sigur tur e outonan ya kaba ta bouwjaar 2016 ku ta wòrdu butá na disposishon pa abo por gana. Anto e formula ta masha simpel, sinku florin ku chèns di gana Dos outo. Dos outo. Anto Mi esei ke ta bai pensa ta boso kaso. tambe e e marka Great Wall por ta e ta e ta hoben ainda serka nos aki na Kòrsou pero resientemente mi ta na Sürnam i mi ta tin oportunidat di kòmbersá ku e representante di e marka aki na Sürnam. El a konta mi kon e mes a bai te na China bai bishitá e fábrika benta di marka Great Wall i e ta bisa mi no e so, pero pueblo di Surinam ta hopi hopi kontentu ku e outo. Henter nan forma, bon motor, nèchi presentashon i resientemente tambe m'a m'a bai pa kuestion médiko na Medellin, m'a keda sorprendí tambe nan ora m'a mira e C30 aki ta kore. Bastante di nan tin ta kore komo taksi na Medellin. I bo mesa Medellin ta seru subi, seru ba. Ke men di bo no por tin kualke outo, dus si nan ta usa e outonan aki pa taksi ta nifiká ku nan ta tremendo outo. Yes, yes. I wak, masha simpel. Great Wall ta e marka, e ta traha su diseño, su modèl di outonan. Den e kaso aki nan a negoshá ku markanan eksistente di motor. Anto nan tin un deal traha den e kaso aki ku Toyota pa nan motornan di gasolin ke men tur e Great Wallnan praktikamente ta un motor Toyota tin den nan kurpa, den nan body, anto nan outonan di marka Great Wall. Suerte papito! Éxito! Bon? Anto e outonan ku ta diesel nan tin un deal traha ku e motornan konosí, bon motor ku ta e marka Isuzu. Isuzu, korekto. Ke men ta strukturanan, manera bo san sa tambe marka Ssangyong, su motornan no ta marka modèl Ssangyong, no, motornan di Ssangyong nan ta Mercedes Benz. Sí. Ke men asina fabrikanan rònt mundu i den e kaso ki e e trend nobo, ha, pasobra bo tin ku komprondé si kiko ta pasando na mundu. Na mundu ta pasando ku China ta dominando n'e momentonan aki práktikamente fabrikashon, produkshon di hopi kos. Anto den e kaso aki na China práktikamente tur fábrika hapones, etcetera, tur fábrika hapones pero tambe otro tipo di fábrikanan di markanan di outo rònt mundu a schuif bai den direkshon di China. Unu, pa e cheap labor, pa e e man di obra barata ku nan por haña, pero tambe pa tur e benefisionan ku tin pa e industria, fabrikanan na China, pa einanan bo establesé bo mes. Anto, ta esei ta lokual ta sosodiendo. Djis realisá bo mes ku den e kuadro ei praktikamente markanan hapones, pasobra e otro marka ku tambe tin na Star Motors ku ta yama Hamai, ta e Mazda hapones. Pero Mazda ora nan a drenta China nan nan no por a saka e produkto chines bou di e nòmber konosí rònt mundu komo Mazda. China ta eksigí, China ta eksigí pa bo bini ku un marka, den e kaso aki, un marka, un nòmber nobo. Anto esei a pasa. Simplemente esei a pasa. Anto ta p'esei awe, ora bo bai wak hopi bia, bo ta weta ku e Hamai su modelnan ta praktikamente e mesun Mazda, ora bo bai wak e Hamai, Haima, sorry. Danki Raitel Polanco. Mi ta bende autonan pa Star Motors, dus mi tin permit di brua. Haima, ku ta e auto tambe ku probablemente lo por kai den e. model di autonan ku lo bo haña den e fundraising. Ke men den e kuadro aki shonnan, mi ta bolbe ripití, MFK, awe, di nuebe ora i meinta nos ta bezig kaba te kuater di atardi nos lo tei akinanan na sede di MFK spesialmente pa abo por kana drenta ku bo lòtnan pèrdedó, validá nan bèk di nobo dor di partisipá den remate. Mañan nos lo ta na Caracas bai e team di MFK lo mobilisá tambe di dies or di meinta pa tres or di atardi na Caracas bai. Anto otro siman nos lo ta somewhere mei mei na Kòrsou djadumingu pa asina tambe por sirbi abo pero nos lo kanta e posishon eksakto den e programa di djamars òf djaweps pa asina bo ta na altura. Anto e siman despues ku ta dia 25 e djadumingu nos lo ta ayanan na Bandabou, Tera Kòrá, serka dòkter Dorothy Pieters Janga pa asina ki nos por duna tambe mas akseso mas serka di e pueblo di Bandabou pa nan por kumpra nan lòt. Ke men esaki bon notisianan ku nos ta anunsiando awe, seis outo den aña 2015, fechanan 9 di aprel, 27 di augustus i tambe 3 di december. Tambe e fundraising dinner ku nos ta bai tin den World Trade Center ku nos ta organisá tambe ta bai tei ku ta bai ta un fiesta fenomenal pero tambe ku papiamentu di hendenan. Señor, felis dia, suerte ha! Ta bai ta un di nos fundraisingnan dinner tambe ku ta bai tin hendenan ku ta bai bini pa asina dirigí na e e totalidat di hendenan ku lo ta ei. Ke men plan, e disiplina di nos agenda ya kaba kla prepará, foldernan di outonan ya kaba riba mesa pa nos djaluna wor skohe kua ta e outonan ku ta bai bira disponibel pa e fundraising di e aña aki. Tres fundraising, seis outo. E banda djesei tambe nos proseso pa forma nos lista tambe ta kanando. Komishon ta trahando riba esei. Kandidatonan ta ei, nan ta entrevistando nan. Dus manera nos a bin ta propagandá for di aña pasá, MFK a kuminsá prepará pa elekshon i si mañan e elekshon yega, nos ta práktikamente kla pa esei. Bon, mi no sa si nos ta kla, e punto ta ku nos a start. Nos no ta bai yena un lista pa elekshon djis pa yena un lista, no. E hendenan ta den e proseso. Cetrey tin rason, for di aña pasá MFK, Movemento Futuro Kòrsou, a deklará ku nos a kuminsá start e proseso pa lista i nos ta bezig kuné. Ke men inderdat tin di e 28 hendenan ku a apuntá kaba riba e lista pa subi riba e lista di MFK, 16 di nan ya kaba tabata tin kombersashonnan ku e komishon di òf e e un di e komishonnan ku ta sinta en todo kaso den e fase preliminar aki ku e kandidatonan, e mogelike kandidaten, e posibel kandidatonan den un eerste ronde i di mes si ta kandidatonan interesante nan ta pasa pa un tweede ronde i finalmente nan ta traha un verslag riba nan ku ta bai pa e komishon finalmente ku ta tuma desishon i bo ta wòrdu apuntá komo kandidato pa bai riba lista. Esaki ta un proseso ku nos ta bezig kuné ya kaba kuater luna i mi sa ku e verslagnan di dieseis hendenan den primera tanda aki ya kaba ta direkshon pa e komishon bestuur tambe ku tin ku haña tuma nota di esaki. Pero tambe esnan ku a partisipá den kontiendanan elektoral kaba ku MFK ta pasa dor di e proseso aki. Asta mi mes. Tambe ta pasa den e proseso aki hunto ku. No tin discriminacion. No, korekto. Tur hende. I asina aki nos ta preparando pa posibel elekshon, un lista ku awe ainda den e sistema aktual di demokrasia ku nos ta traha den dje, ku bo ta entrega un lista di maksimal 29 hende riba bo lista, ku ta e lista ku ta bai elekshon. Esei ta e lista ku nos ta armando, ku nos ta Aseptando tambe ke tu bai hendenan ku ta apuntá pasobra tin hende ku ta kai afó ta pasobra bo tin un total di 27 ta 28 hende ku ya kaba apuntá. Nos tin e e tur e sòldatnan i manera bo san sa nos ta bai pa reforma eh. Kambionan den nos demokrasia kaminda e e e plug di parlamentarionan ku ta bai drenta den parlamento pa MFK un di nan tareanan ta nos yega na kambionan para hòrtamentu di asiento. Yega na un sistema electoral caminda abo como pueblo ta scoge bo primer minister directamente cu voto popular. Awe, No brua, no lubidá, bo no ta skohiendo promé minister durante un proseso elektoral. Bo ta skohiendo hendenan ku ta bai drenta parlamento na nòmber di abo komo pueblo. Bo no ta skohiendo ken ta bira bo promé minister. Esei no ta e elekshon. Durante 60 aña largu no tabata ta tampoko e elekshon kaminda bo ta skohe esun ku ta bai bira bo promé minister. Nos komo polítikonan ta disidí Ken ta bira prome minister den kambernan será no abo ku bo voto popular den direkshon di esun ku abo ke konfia pa goberná bo pais. Nos ta bai kambia e sistema aki. Bo ta bai skohe den un elekshon e prome minister ku ta bai goberná e pais. Ke men esei ta un di e di dos kambionan. E di tres kambio sigur ta e parti kaminda ku bo ta bai skohe bo parlamentarionan. Pero a base di voto popular. No manera awor aki ku e lista ta kore danki na e lider ku ta kue mayoria bia e mayoria di votonan, anto danki na esei lista ta kore anto un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres, tap! Diestres hende drenta pa MFK, e lista ta un, dos, tres, kuater, sinku, konforme lokual bai entregá esnan ku ta drenta parlamento. No, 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 no. Den un pais reformá nos ta bai papia asta di zonanan Den e pais kaminda ku pueblo ta skohe a base di su zona e kandidato ku e tin komo preferensha pa gana pa representá tambe su zonanan. Sí, kandidatonan mester bai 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 bende nan mes, Bon, ku demostrá nan organisashon nan polítiko, demostrá korekto. nan kapasidatnan, no asina ku bo ta den oportunidat riba lista, anto Dan bo partido saca 800, bo ta 10 bay un chance of whatever, pero Awor bo tin bo tin 30 cu bay voto, demostra, ba sí. drenta parlamento, pero tap ba cu e asiento Asiento bay bay cune, cune tambe, sí. anto pasobra ya, bo no ta di acuerdo cu partido. No, bo no drenta den ningun bario, bon papia, bon splica, organisacion a fija un posicion riba un tema, Awor a yega den parlamento pa vota otro. A bin kiebro, awor bo no ta contento cu partido, bo bay. Pero dia 30 bario, e aceptacion di pueblo bini pasobra juist nos tabata duidelijk den locual nos ta pensa riba tal topico. Anto ora bo a yega den parlamento awor bo ta traiciona e locual cu e organisacion politico cu ta carga bo pasobra ta pesey bo ta riba e lista, awor bo ta bay den contra di locual ta principionan cu e organisacion. No, anto ta pesey ban cambia e sistema no. Ban cambia e sistema. E no Caminda. ta nada nobo, no? E mash, no, ta wòrdu praktiká praktikamente rònt mundu. Ban kambia e sistema. Bo ta drenta den e bario, bo ta sostené dor di e mashin polítiko di e organisashon MFK. Bo pensamentunan no ta otro for di MFK, sino bo mester tabata den otro partido, pero bo ta e kandidato pa MFK pa den e zona aki. Por ehèmpel, Banda Bou tin tres asiento, Un di nos kandidatonan, Gilmar Pek Pisas, e ta bai, e ta gana pa su zona, pero su pensamentu por ta otro for di organisashon. Anto si su pensamentu ta otro, e mester a bai ku e otro un organisashon polítiko, ku su pensamentu ta, anto wak ku a base di e pensamentu ei huntu ku e organisashon polítiko, e lo a bira e kandidato skohé dor di e área, en todo kaso di Banda Bou. Ke men, T'esaki t'e proseso ku nos ta bai boga pa yega p'e, pasobra nos ke pa pueblo di Kòrsou sa eksaktamente ken t'esun ku el a skohe. Anto pa ora nan kuminsá faya òf nan kuminsá traishoná kousanan, nan sa tambe ku ta kuné nan tin ku atendé, anto ta kuné nan tin ku sostené, si akaso inderdat e ta bai pa un reelekshon tambe komo legislador di e pais aki, e ta bolbe bai pa un elekshon, e ta bolbe buta su mes disponibel, anto Bo sa ku bo tin algu na dje, pasobra ta un hòmber òf un hende muhé ku ta para pa lokual e ta bisa i na final di dia ora e ta aseptá su responsabilidatnan pa kuater aña e ta kumpli ku lokualnan el a komprometé su mes huntu ku su organisashon polítiko. Awe e kos ei no ta sosodé. Bo ta tende ku tin clashnan interno, anto diripiente bo ta tende nan ta deklará ku nan a bai laga partido polítiko, pero nan ta laga kos di e partido para, pasobra nan sa bon bon ku Ku ochenta voto, ku doshen voto, nan ta doño di ningun asiento, pero nan ta hasi probecho di, no, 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 pero den lei ta pará ku ta mi ta, ta, na mi nòmber e asiento ta. Wèl, bon, great, great ke ta pará den lei awe, pero nos ta bai kambia lei. Nos ta bai zòrg ku e lei ta bisa duidelijk ku e asiento ta di e partido, anto ku si bo tin votonan preferenshal, ta e úniko manera Pa e cambia di ta di e partido anto e bira di bo Riba bo nòmber. Elgin Provence tin e asiento pasobra Elgin Provence a saka voto preferenshal den elekshon riba e lista di MFK, pero e no ta di MFK pasobra den e kaso aki ta di Elgin Provence. Dikon? Pasobra a saka voto preferenshal. Ta E e otro úniko banda, manera. e otro banda dje medaya tambe oyente ta ku e kambionan aki ta bai garantisá abo gobernashonnan sólido. Korekto. No asuntu di kada un aña, dos aña por tin gobierno nobo. No, mas pió, kada tres luna ku kada seis luna gobierno ta kambia. Awor ke bo ta bai Betrian dos garantia. luna i mei, Hodge a keda sinku luna i mei, despues bo tin gabinete Asjes, pero ta mes un ròtsooi. Ta mes un ròtsooi, pasobra nan no sta honesto ku otro, ta un ròtsooi total e ku aki ta. Un gobierno ku a bini pa pasa medida, Nan a gaña ku tin wanbeleid, nan a gaña ku ta tin mal maneho, mal maneho no a sali riba mesa, a bin resulta ku un vi un un grabashon, si no si e grabashon? Ah? E grabashon si a sali na kla, ah? Kaminda presidente di CFT ta deklará públikamente ku no tin, no tabata Tin tin mal i maneho. nunka no a papia tampoko ku ta tin wanbeleid durante gabinete Schot. Esei ta un interne discussie entre bosan, anto kie ke men ke esei ku ta bosan manera di ataka otro politikamente, pero e berdad si ta ku no tabata tin wanbeleid. I mas Ta. mas kla tambe tabata ta ku desishonnan ku no a tuma den pasado. Si, si, leaders. Si, a buta ku a yega Caminda a yega ei, pero A mi no si ta tin tin e beda, asunto. Alvin. No tabata tin asunto di di mal maneho. Correcto. Y t'esaki ta locual cu awe, awe, den cuadro di e e e eliminacion di e locualnan cu e contrincante politico ke haci cu cu nos, den e caso aki, ku nan ke purba di desakreditá Movementu Futuro Kòrsou den kuadro di e e wanbeleid ei. Anto e wanbeleid ei, sorry, lamentablemente e no ta eksistí pasobra e no tabata t'ei. No. Pero pueblo, pueblo mi ta kere nan wowo, nan oreyanan ta hancho abrí i nan ta mirando kiko ta e bèrdatnan i Final di 2012 hiba un campaña fuerte, pero fuerte contra nos pa trata na tur manera de desacredita nos y den eleccion nos a mustra cu aparte cu nos a mantene nos cinco asientonan, nos a bay dilanti na voto. Bon dia, bon dia. Sorry? Sabe? Ok. Nos ta bay scucha e grabacion. Sí, scuch'el un rato. Van de heer Koeiman. Ik heb het woord wanbeleid nooit in mijn mond gehad. Never, zolang als ik hier zit. Dus daar, daar, dit is, dit is, dit is een discussie die u, die u onderling heeft. Er is geen sprake van. Wat ik wel kan zeggen. Bo a tende? Geen sprake van. Wak, nos ta interumpi rato rato pa nos por highlight e cosnan. Geen sprake van. Nunca e no a usa e denominacion cu tabata tin wanbeleid, paso no tabata tin wanbeleid. Nos ta sigui. Scucha. Zeggen, en dat hebben we natuurlijk hier in de afgelopen jaren. We hebben heel zorgvuldig geadviseerd. En dat is in deze ook een vraag, ook een antwoord aan de heer Rosaria. We hebben nooit gesproken van wanbeleid. Er waren twee bleeders, om het maar zo te zeggen, in de begroting. En die dateren van ver terug. Bo a tende? E ta contesta specifiek. E ta bis'é tambe, no? Scuch'é, mi ta, mi ta bolbe ripitié. E ta contesta Alex Osaria pa locual e tin ta gaña comunidad di Corsou dos bintisinku luna largu. Bon, no, bintisinku luna largu no, pasobra Betrian ta drenta tambe bou di e mentira cu ta tin wanbeleid. No lubida, con yama e co? Dialogo Nacional? Nan ta hür World Trade Center gasta cuarenta cincuenta mil eldo pa gaña tur sindicato na Corsou, gaña comercio, gaña VBC, Kamer van Koophandel, bon ya mi sa si nan a gaña nan of nan a pidi nan mes pa nan wordo gaña, pasobra esey tambe tin, tin hende ta forma parti dje complotnan tambe cu ta tuma lugar den e pais, anto ora nan no gusta un gobierno nan ta dumey. Well enjoy locual ta pasando na Corsou. Pasobra bosan ta parti di esnan ku a krea e situashon ku tin den Kòrsou. Esaki si ta e situashon. Esaki, bosan prohibí pa lubidá ta kua ta esnan ku a partisipá. Nos ta bai wak bèk e tapenan di Diálogo Nashonal, bo ta bai wak Tur e deklarashonnan di esnan ku tabata papia den e tempu, ki tempu? Òktober 2012, anto bo ta bin bei ku nan tur a forma parti dje kòmplòt. Anto awe ora e pais tin 11 mil hende na kas desempleá, kaminda 4505 mil hende den transkurso 25 luna a pèrdè nan trabou, shonnan, ta nan. E gobièrnu, Jardim, Glenn Sulbaran, Asjes, Pueblo Soberano, Partido Nacional di Pueblo, Partido Pais, Alex Rosaria, Frits Goedgedrag, ku a kore bai skonde na Aruba, ex-gobernador. Kòrda bon, el a retirá dia 21 di òktober. Ma n'e elekshon su resultado tabata konosí, djaluna el a entregá su retiro. Bo sa atende pa tur e posishonnan ku tin na Aruba ku e tin problema ku salú? No. Pasobra ta su manera di sali for di Kòrsou bai, pero e realidat ta ku ta hendenan ku ta por forma parti dje kòmplòt. Eugène Cleopa, Dean Rozier, te kòmplòt, gañando un komunidat ku ta tin wanbeleid, mal maneho ku plakanan finansiero. No, shonnan, Gerrit Schotte no. Gerrit Schotte no. MC Tromp, si. MC Tromp, si. Si, ta ku plaka den Banko Sentral ku no ta di dje. Labele maneha e ta bon schuif e djaki, manda djaya. Keda sin traha notulonan di reunionnan kon e desishonnan ta wòrdu tumá, pa asina niun hende no por gar'el riba lokual nan ke ta hasi denan. Anto, na final di dia, a te sinta ai, manera nada no pasa. Shonnan, si tin hende ku por kibra ekonomia dje pais aki, mand'el den un retraso di 30, 40 aña ta MC Tromp. Hòmber ku por kibra dos pais simultáneamente. Sint Maarten su ekonomia ku Kòrsou su ekonomia. Dikon? Pasobra ta buta henter un sistema finansiero monetario na peliger. Ku su andaresnan. Anto pakiko? Pasobra ta asina ku e ta kumpra apoyo di poder polítiko. Pero laga nos Ku bendishon di gobièrnu. Si. Pero laga nos kaba tende kon Age Bakker ta kontestá Alex Rosaria pa embrua, embrua. Anto, m'a bisa, djaweps ei, m'a bisa, no? Shonan, anto m'a keda debe boso e tape. E tape te awe. Kada bia ku Alex Rosaria, anto kalke un di nan otro, Glenn Sulbaran, kalke un di nan, Jardim, habri nan boka, ku enti wanbeleid, nos ta toka e tape aki pa nan tende. En dat is in deze ook een vraag, ook een antwoord aan de heer Rosaria. We hebben nooit gesproken van wanbeleid. Er waren twee bleeders, om het maar zo te zeggen, in de begroting. En die dateren van ver terug. Ver voor 10-10-10. B'a tende? Voor 10-10-10. Ke men, dia Alex Rosaria tabata sekretario di Estado pa Partido Nashonal di Pueblo, antes tabata minister di Ekonomia pa Partido Nashonal di Pueblo, e te kulpabel ku awe bo tin défisitnan den bo presupuesto. E tabata traha pa Zus de Lanoy, ku tabata minister di Finansa, e tabata medewerker pa Zus de Lanoy. Ta kana rònt den Fòrti, ta hasi net net nada. Despues el a bira sekretario di Estado, el a biaha rònt mundu pa firma yen kos ku awe, en todo kaso abo komo pueblo no ta weta e benefisio. Bo no ta weta e benefisio. Despues el a bira minister di Ekonomia, el a dal un par di fábrika sera na Kòrsou, pasobra el a kaba ku protekshon, Amstel a dal su porta sera. Shonnan, bo ta weta bo? Amstel ta tur kaminda rònt mundu bo. Bo ta drenta un restorant, bo ta drenta Outback Steakhouse, bo ta drenta Bones, bo ta drenta den PF Chang, bo ta pidi un Amstel. Bo sa ki bo ta haña? Un bòter bruin, manera esun di antes. E modelo a kambia un tiki pasobra pa e merkado norteamerikano. Bo sa, bòter tin mester un tiki mas hanchu, un tiki mas volume di liter di serbes. Bo sa ki tin pará riba dje? Made in Holland. Un kos ku kuantu aña? Kuantu aña largu? 50, 60? Bastante aña. A wòrdu trahá na Kòrsou, shonnan. Awor aki rònt mundu e ta plamá Made in Holland. So Amstel Bright tambe, no? Si, un un kreashon nase na na Kòrsou. Un kreashon na Kòrsou. Amstel Bright. Made in Holland. Bo sa kiko ta? Sentidonan di orguyo, di patriotismo ku ta nase di un pais ora bo tin un produkto. Tambe un kos ku bo ta un Toyota ta wòrdu traha na Kòrsou. Origen di Kòrsou. Un yu Kòrsou 100 aña pasá a inventá Toyota. Anto Toyota bira un nòmber mundial. Bo sa kon bo ta sinti bo komo Kòrsou? Ku bo ta isla kaminda. Os licor, Curaçao liqueur, por ehèmpel. Bo ta imaginá bo aki Blue Curaçao nan dal e fábrika sera pasobra un minister di ekonomia a para e tera fértil pa un kompania. Wel, esei ta Alex Rosaria. Tempu ku e tabata sera fábrikanan, fábrika di margarina di oro, zeta di oro, fábrika di Continental Milling, fábrika di Amstel, DAE. Bon, DAE ta awor aki, awor aki el a dal e sera, pero ántes el a dal e fábrikanan aki sera. E tempu ei te t'esun ku no a zòrg pa e lokual ku awe ta sosodiendo den e pais aki, supuesto wanbeleid, a. Goed, de vraag van de heer Koeiman. A keda. Ik heb het woord wanbeleid. Wanbeleid ei, e palabra wanbeleid ei ku nan a hasi e himno nashonal di nan pa, bon dia, kua bai? Gaña e pueblo ke. Si, pa gaña e pueblo, pa nan bati bo ku medida. Ante kos a kuminsá asina aki. Ta un kos struktural e tabata ta. Papia ku ta tin wanbeleid, gaña bo ku ta tin wanbeleid, Logra konvensé bo ku ta tin wanbeleid, anto na final di dia ora bo a kere tur e kosnan kla bo ku medidanan, pasobra e motibu pakiko mi ta bezig ta bin ku e medidanan ta pa motibu di falta di schòtte. Pasobra e ta tin wanbeleid, mal maneho. Ke a pasa awo? Loga a sali na kla ku no ta bèrdat, anto rei Bo tin ku komprendé un kos, ku tur e medidanan ku a pasa for di aña 2013 bin pariba awaki, tabata ta un desishon di nan, tabata un eskoho di nan komo koalishon. Partido Nashonal di Pueblo, Pais, Pueblo Soberano i esun ku a hòrti asiento di Partido par, nan eskoho tabata ta pa bati bo ku medida. That's it. Nada otro. Anto ta kuminsá ku e seguro médiko básiko, lei robes pa drechi pasá, e reparashon tampoko no tabata nada benefisioso pa bo. Dos, OB ku a subi di seis pa 9%. Aha, 9% OB. Ku nos a bisa nan, nan ta bai kibra turismo den e pais aki dor di saka nos kompletamente for di e zona agradabel pa bo bo bin kumpra akinan na Kòrsou. Barkunan ta baha, barkunan ta bai, barkunan ta bin, barkunan ta bai. Bo no ta sinti impakto. Impakto ku bo tabata sinti ántes ora un barku krusero drenta, bo no ta sinti el. E kumpradó sa, dròmels goed, Ku mio e baha na Cayman, ku ta su di dos destinashon despues ku e sali puertonan merikano, en wara te ora e yega Kòrsou pa e kumpra pasobra Kòrsou ta karu. Grondbelasting a wòrdu eliminá, onroerendezaakbelasting a wòrdu introdusí. Tur e kos aki a sosodé na aña 2013. Ta impakto di onroerendezaakbelasting bo a bin sinti el e luma awor aki den 2014, pero nan a pasa e lei ei for di na 2013. I asina nan a sigui shonnan. Nan a sigui ku bronbelasting, nan a sigui ku e mentira di e IBWB-belasting. Anto, lo bo, lo bo ripará, lo bo ripará ora bo ta bezig ku bo aangifte di aña 2005, ku probablemente lo bo haña bo ku bij te betalen. Betalen. Sigur. Bij te betalen. Oyentenan, nos ke rekordá boso un bia mas, nos ta akinan na nos sede, e pikòp ta para bunita bunita aki fonan, Wingle 2005 di marka Great Wall. Esun ku abo por bira doño di dje pagando solamente 2.50. Si bo tin bo lot bieunan, pasa ku nan, stempel nan, paga bo 2.50 pa dia 29 próksimo bo ta den wega atrobe. Si abo ainda bo no a kumpra bo lot, nos tin algun buki ainda, nan ta un tiki delegá, pero nan t'ei, pasa bo tambe, anto ranka e number ku abo ta kere ta bai ta esun ganador. Di manera nos a bisa bo kaba, mañan nos ta na Caracas Byweg, na e mini market nobo einanan, nos ta lo ta einanan, pa bo einan tambe bo tin chèns mañan di stèmpel òf kumpra bo lòtnan. I durante siman nos ta kina na nos ofisina tur dia di ochor di mainta te seisor djatardi non-stop. Tambe bo por drop in i validá bo lòt, stèmple, òf si no si bo tin ku kumpra nobo tambe, pa asina abo por tin e oportunidat dia 29 awor di ta e ganador di e pikòp Wingle aki 2015. Dus nos ta kina awe te kuator, nos ta warda bo pa nos sirbi bo, interkambiá ku bo, kòmbersá un ratu, Mientras nos bo ta validá bo lòtnan. Sí, sala ta yen aki nan shownan hendenan dunando oido na e apertura ku tin di mes awe djasabra, weekend, pa bo por hasi uso di e oportunidat ei pa bo bin kumpra bo lòt. Lòtnan por wòrdu validá, shownan kòrda bon, mes dia na momento ku tabata konosí ku un outo a bai, un outo keda den, nos a bisa tur hende atrabes di e programa di Morgan y Senia na Radio Mas den oranan di merdia atardi nos a anuncia shownan no benta bo lotnan di 4 di december afo pasobra remate probablemente lo ta e formula aplica djis despues cu a bira conoci. Ku e M4 a bai pero e pick-up double cabin no. Dus nos ta den pleno remate shownan. T'esei ta lokual ta pasando n'e momentunan aki. Sede di MFK ta habrí, bo ta riba kaya, drop in. Nos ta ei te ku kuater di e tardi awor aki. Awor aki mi mes ta ei akinanan. Manera nos kaba e programa nos ta sigui yuda pueblo di Kòrsou ku ta rankando nan lòtnan, hendenan ku no a kumpra nan lòt, rankando nan lòtnan, pagando nan dos sinkuenta pa dja Weps 29 di yanüari, simplemente ku un invershon di dos florin ku sinkuenta sèn, un fuerte, abo ta e felis ganador dje pick-up ku ta pará aki fonan. Nobo nobo shownan, bo ta yele tanki yen, yená, danki na kortesia di Vandis Pompstation ku ta zòrg pa na un dado momento e gasolin den bo tanki ta e gasolin ku abo en todo kaso den su promé Kareda dje pikòp ei abo no ta paga p'e. Vandis ta duna abo e tanki kompletamente yen, shonnan. Anto, ya, ta den e prosesonan aki, ah, Polanco, bo sa lubida bo ta nos bòternan di awi lovers awe. Pueblo ta number un, e ta atendiendo ku pueblo, el a lubida riba su presentadónan di su programa, di su partido, den e kaso aki Movemento Futuro Kòrsou. Shonnan, nos ta kustumbrá ke kòki, bosan ta rei, Na momento ku boso a drenta den nos kas, anto nos en todo kaso ta bira tweede rang leden. Korekto. Den e momentonan aki. Sí. Semper oportunidat pa bosnan ta e sunan number uno. Sirbi. Pa wòrdu sirbí. I ta p'esei nos ta aki. I manera mi a bisa na kuminsamentu, nos ta bai hasi hopi kos huntu. Bosan partisipashon ta esensial pa nos éksito. Korekto. I ta asina ta, shownan. Nos tabatin un aña 2014 ku un presensia sigur di, manera nos a bisa kaba, sinku outo, pa nos no kai den ripitishon. E di sinku outo ta wòrdu rematá. Esunnan ku ta drentando awoki sintonisando 99.7 FM djaweps 29 di yanüari tin remate 2.50. Bo por ta partísipe dje gran segundo buelta pa asina e pick-up dòbel kabin por kai den e mannan ku e meresé di bai i ta. Den e kuadro polítiko shownan pendiente pasobra mañan nos a saka un komunikado atrobe, un bòm atrobe den seno di e goberashon aki. Shownan brievenbus di MFK ta keda yega ku dokumentonan. Pueblo di Kòrsou, e hendenan aki no tin miserikòrdia. Dianan aki mi a bisa asina tantu hende. Hende aki ta manera, bo ta kòrda Alves Supermarket su su buelta kaminda bo por a gana sinku minüt pa bo drenta den e supermarket, bo ta kore den e reinan di e supermarket anto bo por kue yena bo garoshi kuné. Wèl e gobièrnu aki parse ta manera ta den e e e tur di ta den e reinan di supermarket yená ku tur e tipo di komestibelnan anto minütnan ta yegando na si e minütnan ta yegando na sero anto nan ta bes ta ruim op e lugá shownan. T'esei ta lokual ta pasando djadumingu. Awor e komunikado ta sali den oranan di atardi anochi. Shownan, kumpra bosan korantnan preferí. Ora bon, no ta tur e korantnan ta skibi e kosnan di MFK. Tene kuenta ku esei, esunnan ei, laga nan para luma. Kumpra esunnan ku bo sa ku ta saka e komunikado. Anto si bo bo ke ta sigur pa bo lesa, pa bo ta informá, shownan, mfk.cw. Dus www.mfk.cw of gerritschotte.com. Bo ta subi riba nos website. Si bo ta sigui nos riba nos nos cuentanan di Twitter, bo ta subi riba nos cuenta di Twitter. Of Facebook. Of nos cuentanan di Facebook y bo ta haña e relatonan aki completamente. Pek Pisas, Amerigo Todey, Monique Felida, Jacinta Constancia. Programanan tambe di Un Mihó Kòrsou ta posibel shownan riba nos kanal di YouTube. Bo ta ñele, bo ta djis Google, YouTube, Gerrit Schotte, YouTube, MFK, bo ta bo ta Google, Twitter, Gerrit Schotte, bo ta haña nos kuentanan. Bo ta kuminsá sigui nos i outomátikamente teknologia djawe ta zòrg pa bo por haña. Ora ora algu wòrdu publiká outomátikamente bo ta wòrdu vermeld ku tin algu nobo i bo ta lesa nan shownan. Nos no ta papia sin dokumentashon. E hendenan aki ta funshonando ku un oloshi ku ta bezig ta tik i ku ta yegando na su ora sero i nan ta bezig ta ruim op e garoshi. Ku e garoshi nan ta bezig ta ruim op e reinan. I t'esei mi ta kòrda ku Alves Supermarket tabata un di e supermarketnan ku tabata tin e. E campañanan aki pa su clientela, pueblo di Kòrsou ku tabata kana drenta i nanan. Un dado momento bo por tabata ganadó di sinku minüt pa bo por a kue mas tantu kos posibel. Anto ora bo yega kaha, shownan, zero kobro pasobra den e sinku minüt ei bo tabata tin tur e kon aki gratis. Awèl, asina aki e gobièrnu aki ta funshonando. Manera nan ora ta kaba. Nerviosismo ku esta deklarashonnan ku ta bai wak konta amplia Sí, claro. Amplia e Amplia gobierno. Na mi, na mi splika un kos. Ora bo papia, ora e partido ku no ta esun ku ta liderisá e koalishon ta papia ku hende ampliashon di gobierno shonnan uno ta pasobra tin bòshi problema den e koalishon aktualmente, anto dos ta buskando un manera pa por gana mas tempu pa e kos no kibra na wèrki. Anto, wèl, ami ta deseá esunnan ku drenta e koalishon su ampliashon aki hopi suerte. En todo kaso, pueblo sa, lo sa di reken af tambe ku nan, pasobra esei ke men ku tur e dos añanan ku a pasa aki, e bintisinku lunanan ku tin tra'i lomba, Eigenlijk tras di kortina nan tabata oposishon, pero tras di kortina nan tabata sostené e goberashon. Pasobra nan tin asina bon understanding ku bo ta willing mei mei di un periodo di drenta, anto join e goberashon pésimo, malísimo ku tin ta gobernando e pais aki ku a práktikamente destrosá ekonomia di Kòrsou nun un tal índole ku práktikamente nos a yega na diesun mil hende desempleá den e pais aki, shonnan. Nos ta papiando di un total di kasi diesinku por siento di e forsa laboral ta desempleá na su kas. Dikon? Pasobra no tin oportunidat, juist en bes di tin habrimentu di mas negoshi den e pais aki, e pais ta un tera asina infertil pa inverti den dje, ku ya, negoshinan dal nan porta sera. Anto hendenan ta wòrdu mandá kas, awor aki Aqualectra na kaminda, nan a hura den parlamento aña pasá ku niun hende ta bai pèrdè nan trabou na Aqualectra, wèl, shownan, Atei, e ta na kaminda, nobenta tata, mama di famia ta bai pera kas, kasi sigur ta skòta su falta, despues di bintisinku luna ku nobenta hende ta pèrdè nan trabou na Aqualectra, no duda, no duda shonnan ku nan lo bisa esaki, no duda, pero no, ya kaba, saka bo sòm shonnan, despues di bintisinku luna ku un gobièrnu ta laborando, stòp di tira falta riba mi sombra ku ya kaba tin su presencia den Parlamento fiho 25 luna largo y mi no ta den e toma di decisionnan di maneho dje pais aki y ta mi ta esun cu ta tumando decision tampoco den Aqualectra y nunca tampoco como gobierno nos no a tuma decisionnan den Aqualectra. Wak den direccion di gerencia, wak kico ta pasando cu e lekverlies, un lekverlies cu nan no ta busca pa soluciona, ra ra ra! Dicon? Shownan? Mas bom ta bai sigui bula, en todo caso den cuadro di e berdadnan cu abo merece di sa. Berdadnan cu abo como pueblo, pasobra no obstante nobenta famia, nobenta mama of tata ta bai perde nan trabou na Aqualectra, shownan, comunidad di Corsou ta mal sirbi door di Aqualectra. Shen sinkuenta mil habitante den e pais aki, hunto cu e miyon turista cu ta drenta tur dia, santu dia den e pais aki i ta duna nos e total di e kasi un miyon hende ku ta drenta den e pais aki, shonnan, e bèrdat ta ku Aqualectra no ta duna e kontribushon nesesario pa ningun industria, ningun fábrika, ningun hotèl, ningun suidadano sinti su mes mihó sirbí ku e maneho manera nos lo a ferwagt di kalke un kompania di utilidat awe den aña 2015. A Sigui kumpra mashinnan straño, mashinnan ku a bira ouderwets den manehonan di produkshon di utilidat. Pa kolmo, 17.5 miyon dòler mas tantu di lokual e mester a kosta. No, sorry, 17.5 miyon florin mas tantu di lokual e invershon ayanan na Dokweg di 35 megawatt mester a kosta. Shownan keda pendiente, MFK on the ball. Gilmar Pek Pisas tin e tema di deporte tene manera un bulldog ke wesu ei den su boka anto no ta lag'el e los shownan. Deporte ta di luto. Dikon? Pasobra Ivar Asjes kier a eliminá Aubert Wiels komo kabes di Sedreko, anto e no tabata sa kon hasi esaki di un forma di diálogo, anto el a eliminá Sedreko por kompleto, anto el a krea un fundashon nobo. El a duna e fundashon aki un punto dos miyon florin pa hasi un onderzoek riba deporte ku ya kaba tabata eksistí. Deroche di plaka bai wairu. MFK aña pasá a yama un reunion públiko, nos a debatí riba e kòki. Awe, konsekuensha di lokual nan no kier a skucha. Pek. Riba e tema di deporte, deporte ta mal sirbi den comunidad aki y e probecho cu nos tin cu saca como comunidad practicamente den tur tema, no ta deporte so, den tur tema, den e parti social, den e parti laboral, leynan cu tin cu cuida nos como ciudadanonan den e circuito laboral, husticia, delincuencia, siguridad cu bo tin cu sinti bo mes sigur den bo propio pais. No t'ey mas. No t'ey, no t'ey. Bo ta sinti bo mes insigur y no verwacht cu mucho lo cambia pasobra ta hendenan cu a cay cu parachute riba e stoel di minister, nan no tin cuenta y razon di duna na un comunidad pasobra eigenlijk no ta bo a scohe nan. Bon, nos ta yegando final di nos programa oyentenan, pero prome cu nos bay mi ke recorda bosan un bia mas cu nos ta aki na Awet Ecuador, bo por pasa stempel bo lotnan, si bo ke cumpra nobo tambe nos t'ey. Drop in, nos ta warda bo, mañan nos ta na Luna Park Mini Market na Caracasbaaiweg. Di dies or pa tres or di atardi. Dus yega enanan tambe si bo no alcansa awe, pero wak pa bo no keda for di wega, paso bo mes por haci ora cu bo no ta bira un feliz ganador di e Pick-up Wingle 2015 aki. Remate, remate, remate. Un pick-up, dos cincuenta. Scuch'e, lecionnan. Feliz dia. Danki. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via Ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.